киһи герой? Предприниматель дуу, эбэтэр интеллигент учуутал дуу, эбэтэр туох дуу? Быраас дуу. Сантехник дуу. Грубо эттэххэ. Холобур, эһэҥэ ким герой буолан эбий билигин? Хайдах киһи билигин обраһа дьоҥҥо эһэргэҕэ герой курдук көстүөн эбит эһэҥэҕэ? Миэннээҕэр интеллигентный учуутал. Интеллигентный учуутал да? Оттон холобур мин аһаҕас оскуоланы бүтэрбит буоламмын учууталлар герой Холобур диэбили Остап Бендер великий комбинатор барбыта. Манны маны атына этэр, бу киһи атына этэр. Онтон аны кимтэн ырхаччылар, кимтэн элбэх, онтон өссө элбэх, онтон муостаны атылаһар. Инник киһи эмиэ герой буолан эппит. Билиҥҥи кэм герой диэххэ эмиэ эппит. Оннук киһини. Эбэтэр буллаҕына лабораториятын иһигэр маннык хуруйа-хуруйа ученый труд били ученые труды, научные труды Георгий Прокопьевич Башарин курдук хуруйа олорор киһи эбэтэр герой дуу билигин. Итин ити итинник вопростар ыйытабыт аҕа Өссө салгыы Өтөө күнүнэн мин туох маннык драма өттүнэ сөбүлүүбүн һэ. Ол иһин драманы хакера жестко элбэҕи көрөхпүн Жестко туруонаҕын. Ити суһулдьа толбонноохтон мин башаннык маннык туох на одном дыхании көрбүтүм, жестко сөбүлээбитим. Саһарха хоптото эмиэ вообще жестко интриг интриг.